En quittant Paris, nous avons eu droit à un beau coucher de soleil au-dessus des nuages. La lumière rose-orangée se reflétait à la manière d'un écho. Tu vas rire, j'ai redécouvert le petit prince dans l'avion. Ce petit prince que j'avais oublié dans un coin de mon enfance. Et après, puisque je ne sais ni dessiner de serpent boa qui digère un éléphant, et encore moins un mouton, j'ai commencé à écrire. Mieux, à t'écrire. De haut, de nuit, Helsinki et ses alentours ressemblent aux racines d'un arbre immense que l'on s'attendrait à voir à tout moment. D'autant plus que les lumières, mais couvertes de neige, semblent plus lointaines, presque souterraines. La neige y est pour beaucoup, cette neige presque irréelle qui recouvre tout, qui brouille les lumières de la ville et les rend d'autant plus insaisissables, qui glace les lumières de la ville et les rend d'autant plus belles.